Ulit. Hala! Hala! Naging baso na. Sala ko bawa ng si Christy. Ay, joke lang. Joke lang. Tin, ba may mautog lang, naman. joke lang. Asar mo naman kasi ang inaasar. I'm sorry, Oh. I'm sorry, I'm sorry, Oh, ha? I'm oh. sorry. Sorry Oh, po. yam, yam. Kasi, Sorry. nanahimik nga siya mag... Sorry na. Hala, nagdabo. Grabe! Ako gali ng kinit na yan. Ay, sure na. Dede, ikaw? You want dede? Dede. Wag mo yan. Talaga siya. Happy birthday! Happy birthday! Umipikit na siya, be. To you! Ay, si tita, tawagin mo. Happy Si tita. birthday! Tita, ayan, ayan. Siya yung nang-isip ng happy birthday. Dede? Third. Paano yung tunog, third? Baka maka-perfect pa ako doon, mama, kanino. Paano yung tunog, be? Paano yung tunog, be? Ready? Ay, mang-mangan. Mang-mangan. Inosente yan. Third. Third. Paano tunog? Third. Ready? Third.